Ok, nyob zoo. Xyoo nuav thaum lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 no kuv yuav tau lub Tesla lub fais tshab no, lub no lub fais kws noj tsob teeb xwb ne. Es nws yog lub Model 3, yog ib lub fais kws zoo tsaav kawg li ne. Ca kuv coj mej moog saib hab seb mej puas ntsug kuv nyam os. Noj tsob teeb xwb ces zoo nkaus li kws mej lub cell phone kws noj cov tsob teeb kws peb siv ntawm peb lub phone peb charge ntawd xwb. Lub dlawb ntawd yog lub standard range ne, thaum kuv yuav yog tus nqe yog 37 phaav tawm, nws mus txug li kws 263 mais xwb ne. Tam sim no lub standard range nws mus txug li kws 267 mais, tus nqe yog 46 phaav tawm. Yog koj yuav lub long range no ces lub no lub kws mus dleb ne, tam sim no nws mus dleb li kws 334 mais, tus nqe yog 52 phaav tawm dollar. Tsis tshuav lub kws puab hu performance hab, lub performance no nws yog mus txug li kws 315 mais, nws tus nqe yog 58 phaav tawm dollar. Ib lub standard range kws puab nyiam ntxiv tam sim no yog lub xim txho ne. Cov tsheb no kuj muaj xim xav, xim dlub hab xim lab. Yog koj mus ntawm xim dlawb los yog xim txho mus rau xim xav hab xim dlub no ces tus nqe yog nce li kws 1 phaav 5 ntxiv ne. Ho yog koj nce ntawm xim xav hab xim dlub mus rau xim lab no ces tus nqe nce yog 2 phaav. Nyob li ntawm cov log na, yog koj hloov ntawm lub log zoo nkaus kuv lub mus rau lub log txhuas kws dlawb dlawb zoo nkauj na ces nws tus nqe yog nce 1 phaav 5 ntxiv. Saab huv yog koj pauv xim cov rooj ho xim dlub mus rau xim dlawb no ces koj tseem tau them 1 phaav ntxiv hab ne. Xyoo tom ntej no yog President Biden qhov Build Back Better budget dlhau no ces puab tseem yuav offer cov EV credit no rau cov mej cov kws tseem npaaj yuav cov lub fais noj tsob teeb no na, nyob ntawm tus qualify ntau los tsawg tab sis mej yuav tsum tau txug li kws 4 phaav mus rau 12 phaav 500 tej ntawd. Cov lub fais no ces lub fais tshab es yog Tesla ua ces puab yav tag los puab tas nws ua tsis zoo no na ces nws sib muaj cov kaab kws nyob li kws tej nuav ne, tej nuav nws dab tsi nws ua tsis xis yeem no yom, ok. Ces koj saib nyob li qhov nuav, txuj kaab no kuj ok hab. Lug rau saab tom nuav na, ok, lug rau saab tom nuav los nws kuj ok tom nuav hab. Tag tag mas saab peg nuav nws dlaav zog, qhov nuav dlaav zog tab sis nag hmo kuv nyuam muab qhov hood no qheb, kuv muab khu rua nws txhais ncaaj lawm. Ces qhov nuav tej nuav los nws kuj ua tau zoo hab, nws kuj qag tau ncaaj xis meem mas. Hab qhov kws ncaaj xwb ho yav tag lug mas tej nuav puab ua tsis ncaaj li, tej nws tseem zig tej na. Lub qhov rooj tej nuav los qhov nuav los kuj ncaaj, cov yaam los kuj ncaaj hab, qhov qhov rooj no tsuas huv kuj ncaaj hab. Qhov no, tej qhov no nws kuj ncaaj kawg li hab mas ib zoo lawm hab. Tsis taag li hov, lub qhov rooj yav tom nuav los nws kuj ua tau zoo. Mej saib no ne, qhov nuav na, qhov nuav ces qhov nyuag sau no ib nyuag sab zog me ntsis, tab sis ntev mas yog koj tsis pum li os, koj tsis pum li lawm. Lug rua ntawm tej kem ntawm nuav, tej kem ntawm qhov nuav na, qhov nuav kuj zoo. Teeb nuav tej qhov nuav kuj qag tau dlaav zog, suab qhov nuav kuv saib qag tau dlaav zog. Hauv tej nuav los nws kuj ua tau ntum nkaus kuj zoo. Lug rua phab tom nuav, phab tom nuav, koj saib qhov nuav nws nqaim dlua na yom, muab nqaim dlua muab piv rua qhov saab tod qhov nuav nqaim dlua. Rov qab saib dlua mej tom nuav ne, koj saib ne, qhov tom nuav nyuag dlaav zog, qhov tom nuav yog dab tsi nws nqaim zog ne, koj saib ti zog hov lawm. Tab sis lub fais yog tsis muaj lub kws yuav perfect li, ok, qhov twg los yeej muaj ntsis zoo sis thooj li. Yeej tsis muaj lub fais kws perfect, kuv mus saib cov Toyota los nws kuj tej qhov kuj tsis perfect hab. Ok, qhov no lug rua qhov no tsis pum, koj saib tsis pum tab sis yog koj muab xav tes plhws los na ces saab sau no tseem ib nyuag sab zog me ntsis. Qhov no los kuj muaj teeb meem hab, qhov no na yom, qhov saab hauv qab no qeg dlua saab sau me ntsis hab. Nyob tseg lub qhov rooj no los nws kuj ok hab. Lug rua phab tom nuav, qhov no los kuj ncaaj hab. Tab sis koj saib ncaaj no rua huv no ces qhov no ces muaj, qhov ntawm nuav ib nyuag sab zog, qhov ntawm nuav ib nyuag sab zog lawm, nws tsis xis yeem pes tsawg tab sis nws kuj tsis, koj tuaj dleb zog saib ces koj yeej tsis pum tas nws sab zog li ntawd li. Ib qho thaum kuv yuav lub fais kuv tsis pum no ces yog qhov av no na yom, qhov av no, qhov yog nuav ib nyuag qeg zog kuv tsis pum. Koj saib tsis zoo ces koj tsis pum li ne, tab sis yog koj muab saib zoo kuv muab ntxuav, kuv yuav tau kuv muab kuv lub fais ntxuav kuv mam li paub tas qhov qeg xwb. Dlhau li ntawd lug tom nuav los kuj zoo, ib puas tsav ntawm no zoo taag li hab. Tsis muaj qhov kws nws phem phem ne. Hom tsheb no nws muaj zoo heev li ne, yog koj tsuj tus gas pedal los yog tus electric pedal ntawd na, ces nws mus li kws ntawm xoom mus rau 60 nws yog 5.3 seconds xwb. Tsis tas li ntawd nws muaj autopilot paab koj hab, ces koj tsaav tsis paub dlhuav tsis paub nkeeg li na. Ntxiv qhov no yog mej nyob cov nroog luaj es Tesla muaj cov delivery hab service center na, es mej xav mus sim hab tsaav los tau tub si na. Nuav tsis yog Tesla sponsor kuv los yog kuv khaav txug kuv tug kheej, kuv tsuas ua rua peb saib lub ua kev lom zem xwb na. Es yog mej ho nyam hab no los paab txhawb kuv hab tsaav taub teg hab los yog subscribe, kuv tseem thaam txug kuv lub lub fais ntau tshaj ntawm nuav ntxiv yav tom ntej. Ua tsaug.